toda nos detesta y con sus mentiras quiere seguir con su fiesta. Con sus monopolios, sus colmillos muestran, les haremos frente por nuestra defensa. Si el pueblo está unido y de cara al sol, firme por su causa de liberación, ¿cómo no vencer a cualquier proscripción? ¿Cómo no apoyar al frente por la unidad? Si el pueblo está unido de verdad, crecerá en conciencia y solidaridad. El pueblo en las calles dispuesto a luchar. ¿Cómo no apoyar al frente por la unidad? Si eres del pueblo de abajo, crecerá en conciencia de paz. El pueblo en las calles dispuesto a luchar por un Perú libre, libre de verdad. ¿Cómo no voy a luchar por democracia y libertad, por territorio y dignidad, soberanía popular? ¿Cómo no voy a luchar al frente por la unidad? Si la izquierda marcha revolucionaria, la que no ha callado, menos claudicado, es la que encabeza el frente de masas, junto al pueblo unido que más hace falta. Que viva el frente por la unidad, con los nacionalistas, etnocaceristas, tahuantinsuyanos, todos mis hermanos. Con toditos ellos viva el frente por la unidad. Y si las barriadas nos dan su confianza y en un solo puño gritan su esperanza para los de abajo, pueblo oprimido, aunque los de arriba no les den abrigo. Y que viva el frente por la unidad. Cantemos, hermanos, en un solo canto, con todas las voces, luchemos también contra la injusticia. Viva el frente popular, todos a la cola del gran capital, echándole tierra a lo nacional, echándole mierda al frente por la unidad. La verdadera democracia es la libertad, derechos del pueblo en diversidad. Por eso apoyamos al frente por la unidad. Y que viva el frente por la unidad, defensa del pueblo peruano. Que viva, viva ya, Frente Único Nacional y Social. Si eres del pueblo
el frente por la unidad. Era una cueca. ¿Cómo no voy a luchar por democracia y libertad, por territorio y dignidad, soberanía popular? ¿Cómo no voy a apoyar al frente por la unidad? Si la oligarquía toda nos detesta y con sus maniobras quieren seguir con su fiesta, con sus monopolios de colmillos blancos, les haremos frente al frente por la unidad. Si quieres un cambio justo y necesario, salud y trabajo, justicia social, vente ya pa'l frente, al frente por la unidad. Da vuelta. Si eres del pueblo de abajo, crecer tu conciencia y solidaridad. Crece tu conciencia y solidaridad. Y que viva el frente por la unidad. Segunda. ¿Cómo no voy a apoyar al frente por la unidad? ¿Cómo no voy a luchar por territorio y dignidad? ¿Cómo no voy a cantar por justicia y libertad? Dentro, nosotros los jóvenes siempre apoyamos, y es porque estudiamos y también luchamos. ¿Cómo no apoyar al frente por la unidad? Si la izquierda marcha revolucionaria, la que no ha callado, menos claudicado, es la que encabeza el frente por la unidad. ¿Cómo no apoyar al frente por la unidad? Los nacionalistas, etnocaceristas, tahuantinsuyanos, valientes hermanos, todos conformamos el frente por la unidad. Todas las barriadas no dan su confianza, en un solo puño gritan su esperanza. ¿Cómo no apoyar al frente por la unidad? La vuelta. Si eres del pueblo de abajo, crece en la conciencia y solidaridad. El pueblo en las calles dispuesto a luchar, y que viva el frente por la unidad. Y dice así: si la oligarquía lo detestan, los medios lo defenestran, los partidos amaestrados de la pseudo, de la derecha y pseudo izquierda, todos a coro y en manada le echan mierda y más mierda. Pero los jóvenes lo apoyan, aquellos que estudian y piensan, los pueblos originarios en lucha,
los sindicatos clasistas del pueblo, los perseguidos políticos no en vano se identifican y levantan su bandera. Si la izquierda revolucionaria, la que nunca ha claudicado, los nacionalistas de coraje, etnocaceristas, nahuantinsuyanos, todos y cada uno de nuestros hermanos en un solo puño lo alientan. Si las barriadas del pueblo, que para los de arriba son solo votos y encuestas, a las que primero reprimen, a las que primero silencian, dan su apoyo irrestricto y su confianza directa, porque no se conforman que la patria no se pueda transformar y para colmo de males empeore más y más. Que pasen las elecciones, cambien las caras y los candidatos y todo como si nada, nada cambia en realidad. Pero el Perú es valiente, pero el Perú ha decidido cambiar esta realidad. Por eso todos apoyamos al Frente por la Unidad. Si los que quieren un trabajo, un cambio, salud, trabajo y justicia social, verdadera democracia e igualdad, todos juntos apostamos sin dudar al Frente por la Unidad. ¿Cómo no apoyar al Frente de Liberación Nacional? ¿Cómo no vamos a apoyarlos, compañeros, con decisión y voluntad? ¡Viva el Frente por la Unidad y defensa del pueblo peruano, nada más! Frente Único de Liberación, que viva ya. Si los que se oponen son quienes no quieren reconciliación, porque quieren pensamiento único y persecución, quieren censura, hambre y represión, de nuestra parte tendrán resistencia y rebelión. ¿Cómo no vamos a apoyar al Frente por la Unidad? ¿Cómo no hacerlo cara al sol de verdad, aunque nos llamen terroristas e intenten nuestra voz acallar?